Inut pherangke klembangphu aphan MLA Rupsing Teron kangchek aret aputhak pherangke amei kepha. Arkoi niphai 27 arni adap apor 20 nong Vothatlangso constituency MLA Rupsing Teron methang ahem along thangnat akechokche alam avepin pen inut pherangke klembangphu Bidaram Engleng aphan nangke pherangke kali, Socheng Youth Forum alongsi keklem amonit pu pen kangchek varet aputhak tongsekot pen pherangke amei kephapon. Kephovek abangphu Bidaram Engleng pen kachethanpon atengke, nangke pherangke ta kali, BJP amonit ta kali, nangke Socheng Youth Forum alongsi keklem amonit, nehem vangri pu nangpusi neliphan nangtoijuilo pusi pherangke amei along chethanpon. Pherangke amei along Socheng Youth Forum atum pen puthot alangli MLA Rupsing Teron aphan kopi apotsi alangli nangke Socheng Youth Forum alongsi keklem amonit pu kipudam pen nelitum Socheng Youth Forum amen aphan kipudam ma? Kopi akechokche kedosi nelitum Socheng Youth Forum amen aphan lapuson kipu-i ma? Alangli nelitum aphan lamklar nangchipi nangji puta pachinithu. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Vangri lapen kaprek aparty aphan sitame vangri pu kipu. Alangli ke inut arleng kethe bangjok keduk kelak. Nelitum Socheng Youth Forum ahin pen nelitum pherangke amei kepha nangkok ke lapulo. Ahoklo. Alangli nelitum aphan malomso apor ahut adap bai sirkep, bai sirkep ra chitim, bai kep malom alam neliphan phone nanglolo. Alangli ke inut pherangke klembangphu. Alangli men Bidaram Engleng. Alangliphan 20 nong Baithalangso MLA sir alangliphan rat ke-ong angno alangliphan Socheng Youth Forum atum ke dak vangri pu alam ateng pensi neliphan birta nangpilo. Lasi nelitum non pherangke kepha nangkok ke lapulo. Nelitum Socheng Youth Forum kopi apotsi nelitum aphan laso alam pen alangliphan kipu ma? Nelitum sitame ove kimi ya nelitum ta kaike ta chingki chethanji lapen dampi dampo chetheklok la nelitum kachingkiji. Lahei avarsai along anta alangli ke neli media kali pusi alangliphan kipu. Lasi nelitum Socheng Youth Forum sitame alangli nelitum along ta nangcherapdun-o. Ahoklo alangli ke ove kimi ya pu amatsi alangli abangke as a well wisher hisap alangli kaike ta nelitum along support. Laso apot tong alangli alangliphan kelang selet ma? Labang ke nelitum song SYF ahin ta tame alangliphan arju nangkok. Lapen nelitum Socheng Youth Forum komantu pen one sitame nelitum thangnat alangliphan nelitum akaheno ason nelitum thangnat pupe. Sita nelitum abangke ahoklo. Ove kimi isi a-platform dunji nelitum sitame alangli ningkan 20 dodet aphi sitame alangli keklem kedam a-performance kadokave ta nelitum pusi arjuponbom dambomsi nelitum ta klembom. Nelitum ove kimi atum lahei a-platform along kedo apot tong nelitum aphan nangkelangdun-un-e ma, mate nelitum